Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со махка тӀехь ву, со Халидов Баудди ТӀатӀи кӀант ву. ТӀаккха хӀинца суна уллехь верг ша вовзуьйтур ву. ХӀинца хьайн фамили, цӀе а, ден цӀе а, муьлхачу хенара ву а, муьлхачу юьртахь вина ву а, иштта вовзийтахьа вай ша. Со Даудов Висарде ву. Отчество еана сан. Салидов. А ден цӀе? Дауд хилла. Дауд хилла. Ха? 32 год рождения ву. А муьлхачу юьртахь вина ву? ХӀокху махка тӀехь вина ву. ХӀокху махка тӀехь вина ву. ТӀаккха хӀинца хьайн да ахь эли, нана а, де, йижарий, вежарий а, церан цӀераш яхахь ду? Нана Язанова ю. Язанова ю. Язанова, церан вежарий Ди а, Обезида, Салма а, Обусо де боху, вежарий хилла. Хилла. ХӀинца цхьа а вац уьш вежарий. Хьан йижарий? Йижарий хилла. Асмарт а, Хьава а бохуш. Оттуьйн чохь хилла уьш. Хилла. Хилла. ТӀаккха ден вежарий хилла? Ден вежарий хилла. Хьусайна, Вахьид боху ши деваша а хилла. Ден йижарий дагабо? А? Ден йижарий дагабо? Ден йижарий шортта хилла. ЦӀе яккха дагайогӀуш? Язова, Тазая. Анова. Майрара, Ӏадуйна. ЦӀераш, со селхана лаьрра тӀехь дуьсуш ву. Бехк бац, бехк бац. Дика ду тӀаккха. Висарде. Дика ду тӀаккха. Вай баккхийчара дона, хӀинца хӀара юрт кхоллаелар долуш хьайна дагадогӀучу кепара муха кхоллаелла олуш хезара хьуна баккхийчара? ХӀара махка тӀе. Суна хезна дуьххьара хьабаьхкина нах цӀераш яцара суна. ДӀо Чермулан тӀехь хилла тхо. Тхан цигахь кешнаш ду. Чермулан тӀехь. А Чермала лома муьлчу меттера хьабаьхкина олура цара? Цига Черма баьхкина, уьш мичара баьхкина, ца хаьа. Ца хаьа, ца хаьа. Кхин ницкъ ца хаьа. Ца хаьа. Кхин? ТӀаккха цига Шемал заман цо латта а дала хӀокху махка тӀехь. Кхуза хӀун дӀа а йохана, хӀокху махка хьабаьхкина. А кхуза хьалха догӀу Ӏаш нах хилли? ХӀумма ца, хӀумма ца, хӀун хилла кхуза? ТӀаккха хьенан латта хуьлуш олуш хилла хаьа? Шемал дола деш хилла хӀокху латтане кхуза Веданан районехь. Шемал дола деш хилла. Шемал дола деш делахь цхьанна, цхьана тайпана латта хилла хир ма ду хӀокху? Черма. Черма ву кхуза дуьхьал веана. Черма ву. Ву. КхидӀа? ТӀаккха Чермой кӀентий хилла. ХӀокху Ӏуьйра цхьаберш бисина цхьаъ, НогӀамаза ваха вахана. Цхьа ваша, Чермо. Вахана. Цигахь юрт хилла, НогӀамаза юрт олуш. Ю цигахь йолуш ю. ХӀинца гергара нах бу цигахь, бевзаш нах бу хӀинца. Иштта ду-кх. Со а хилла цигахь. Мегар ду, Висарде, тӀаккха хьалха хӀинца хӀокху юьртахь дона, Чермой цхьа тайпа ду, дуй? Да. Оцу тайпана юкъадогӀуш гараш, некъий дагардий хьайна хууш дерш? Биги некъий, ТӀибил некъий, КӀорна некъий, Ӏосу некъий. Кхин тайпа ду, кхин Тинковной бу. Ах, и Буги некъий дона оцу НогӀамирзе, уьш буй те, хаьий хьуна? Уьш, цара шаьш КӀорна некъана юкъа бохуш боху, НогӀамирзе. Цара шаьш КӀорна некъана юкъа бахийтина? Боху. Бахийтина. Мега цара бохуш белахь, и хуьлуьйтур бу. Цара. Мега ду тӀаккха. Хьалха дона, хӀара юрт дона, иштта йохийна олуш хезий хьуна, паччахь заманахь дона, иштта юха дона, керла меттахӀоттийна олуш. Цкъа шозза йохийна. Иза а хезна хьуна, хезий? Хезна. Оцу книжкай тӀехь ду, Абузар Айдамирзаевн Дуцхо те цкъа шозза йохийна. ХӀара юрт иштта йохийна оцу паччахь заманахь. Мегар ду тӀаккха, Висарде, хӀара шу гергарло йолуш ду, я махка тӀе дуьхьал шайн гергарло, юха я махка тӀе, хьалха Шайх Мансур заманахь, и гӀаттам хилла-кх ду паччахь Ӏедална дуьхьал. Дакъа лаьцна олуш цӀе йоккхуш цхьа а хиллий шух? Суна дага ца догӀу. Ца хаьа. Шемал заманахь шу гергарло йолуш, оха Чермой а ду. Иштта оцу Шемал заманахь дона, дакъа лоцуш араваьлла цхьа а хиллий хӀокху махка тӀе? Да, хилла ма хилла. ЦӀераш ца хаьа? ДӀабийцам ца хаьа. Ца хаьа. Ойла еш хаа там бара суна, ца сиха. Ца хаьа церан цӀераш. Мегар ду тӀаккха ду. Иза цуьнан цхьа ха хир. Тайсум Ӏалауди хилла, ма цуьнан хин дуккха нах хилла оцу хенахь. Мегар ду тӀаккха, Висарде. ХӀинца хьалха хӀо юьртахь а молланаш, Ӏелам нах хилла. Хилла. Уьш цӀераш яха а ду, уьш бийца ала хуур дарий хьуна? Хуур ду хьуна. А? Ара, Абу-Бакар хилла. А, Абу-Бакар шиъ ма хилла юьртахь? Муслим Абу-Бакар олуш. Муслим Абу-Бакар, иза воккха Абу-Бакар ву. Ва. Ва. Ва, лахьа цхьа Абу-Бакар. Ва иза тӀаьхьара Асети церан да ву, Абу-Бакар, иза суна дагавогӀу. ТӀаккха? ТӀалхьат хилла. ТӀалхьат хилла, ТӀалхьат тхо Ӏамийна ду. Дера ду, тхо Ӏамийна ду. ТӀаккха? Кхузахь Юсуп-Хьажи хилла, хилли? Юсуп-Хьажи. Эвлаяъ да а долуш. Эвлаяъ да. ТӀаккха и санна даржехь кхин олуш хезий хьуна? Хьалха дона, БелгӀатара а волуш, кхуза хьалавеана молла лелийна дона, Молла Махьмад бохуш хезий хьуна? Молла Махьмад вуьйцуш хезна. Вуьйцуш хезна. ТӀаккха юха дона, кхуза кешнашка ду ма Молла кешнашка, Юсуп-Хьажи, Молла Махьмад кешнашка уллехь дона, ду лаха кешнашка. Да, да. ТӀаккха юха Ӏабдул-Хьажа бохуш дона, иза тхан да къайлаелла бохуш, иза а дона стаг ву, кхузахь ваьлла аьлла, юха дона и Шемал заманахь иза дакъа лоцуш хилла, Ӏаьлбиг заманахь дакъа лоцуш хилла, иза а ву, оцунна лаьцна хӀума хаьий хьуна? Ӏабдул-Хьажа бохуш. Ӏабдулла бохуш цхьаъ хилла, Вадаев. И Ӏабдулла хилла, но Ӏабдул-Хьажа аьлла тӀе, Хьажа тӀе вахана ма хилла. Хьажа тӀе вахана ма хилла. И суна ца хаьа. ТӀаккха и Ӏабдул-Хьажа, и тӀаккха Хьажа тӀе вахана и хуьлу. И 1877 годехь Ӏаьлбиг Хьажа ву и, иза дона да, тӀом бечу хенахь, хӀо юьртара иза а хилла Ӏабдул-Хьажа. Тевзанара Лорс-Хьажа бохуш иза а хилла. И шиъ хӀо вай ярташкара и шиъ хилла. Дика ду тӀаккха. До хӀинца цул тӀаьхьа дона, совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь дона, цхьа къизалла цара гойтуш, моллаш буй, Ӏелам нах буй бохуш, Сибрех бохуьйтуш, иштта дӀа доьзалшца а вуьшта а бигина, байина бохуш, цӀераш йохуш дона, нах хезий хьуна юьртахь? Хезна и, репрессированный олу-кх вай? Жабраил. Уггар коьртаниг лаха Жабраил бохуш вара хӀинца. БакигӀера Жабраил дона. И дона, и цхьа хьалха интернат яра оцу, и цхьа деха, церан и воккха Хожа бохуш, иза церан хиллий? Церан да хилла. Церан да, оцу Хожин да. ТӀаккха и ТӀалхьат хилла, висарг вахана. ТӀалхьат хилла дона. Тхан ненан да Юсуп хилла. Юсуп шу ненан да хилла, шун ваша. Шун ненан да Юсуп хилла, оцу Юсуп дона, фамилия церан муха лелош хилла, хаьий? Цомаев Юсуп. А? Цомаев. Цомаев. Цомаев Юсуп. Цомаев. Да, тӀаккха Юсуп. А кхин дона, Дондо хилла цуьнан ваша. А? Дондо бохуш цуьнан ваша хилла цуьнан. Цуьнан Дондо, Цомаев Юсуп Дондо хилла. А кхин дона, ош, и воккха, Тайсум. Хьала тӀебиллош хан ву. Тайсум бохуш. Церан фамилия ца хаьа суна. Церан ца хаьа. Церан тӀаьхье муьлха ю хаьий хьуна, церан тӀаьхьа цхьаъ? Хе, метте Апти бохуш ву иштта. ХӀара Апти, ва, Тайсумов Апти, ва, Тайсумов Апти воккха до. Ва до, Селхан лаха. Ва хьала. ТӀаккха до и воккха Абукар, иза Ӏедало хьийзийна бохуш дан, чувеллина лелийна ма бу, и хезий хьуна? Ӏадул-Муслим да бу? Ӏадул-Муслим да. Хезна. Вигна. ТӀаккха дона. Хьуна ва хаьа хӀумаш. Хаьа дона, ахкаш деш муса до. ТӀаккха кхин цу ца урте хаьийти бохуш ву цо. ТӀаккха кхин дона олуш хезий хьуна юьртара дона, бигина олуш? Бигна да, суна дӀабийца ца хаьа, хьо ойрам. Дукха бигна Казахстане. И Дондо вигна. Хазна бо, Юсуп вигна, хӀара. И хьан ненан да ву бохуш и дона, олу-кх мичахьа вигна хилла и дона, и гӀала дӀавигинчул тӀаьхьа дона, и 44 шо ма ца дуьйцу ас дона. Цул хьалха дона дӀабигина бо. 35-й год дӀабигина бо. Тахана дона, Майнкопехь хилла уьш. Чутастахь. Майнкомехь. Майнкомехь хилла. И таролуш ву, хьал долуш ву аьлла вигна или молла ву аьлла вигна? Хьал долуш ву аьлла вигна. Хьал долуш ву. А цуьнан хӀун хьал хилла цуьнан? Тхан ненан да ву и. И ненан да ваша, уьш хьал долуш бара. ТӀаккха церан хӀун хьал хилла? ХӀун хилла церан? Дера хилла, эзар герга устагӀ хилла. УстагӀ хилла. Уьш, и устагӀ. ТӀалхьа дешна ваьлла вигна ву. ТӀалхьа дешна ваьлла. Абу Бакар дешна ваьлла вигна ву. Ва, дешна аьлла бигина бу уьш дона. ТӀаккха мегар ду тӀаккха. Хьалха хӀинца немцоша тӀом болучу хенахь, хӀо юьртара дона, иштта тӀам тӀе бахана олуш, иштта шу гергарло йолуш уггар хьалха юха кхин а дона олуш хезий хьуна? ХӀинца тӀаьхьа бен тӀом бу. Немцойн тӀом буй до, 41 года. Шу дӀадохо 44 года, хьалха тӀом немцойн. ХӀета дукха бу. Бу, дукха бу. ХӀинца ду тӀаккха, и суна хуур ду. Кхалла, кхин цхьа ма ду. ХӀинца, Висади, шу юьртара дона, Сибрех дӀадохуш, хьан мел хан яра? Сан 13 шо дара. 13 шо дара, хьуна дуккха а дагадогӀу. ХӀинца шаьш дӀадохар дона, иштта, сиха дӀадохар дона, дийца а дуьйцуш цига дӀа а вой, цигахь долу хьал алсамо дийцахь суна дона. ДӀа муха дохуьйтуш? Тхо дӀадохуш хен со цӀахь вац. РегӀа тӀехь ву. РегӀа тӀехь ву. РегӀа тӀехь ву. Со кхузара дӀабигинчу ира даьллаш хен вина со. Хьо до лахьа дона, Теркйисте оцу регӀахь ву. Хилла, Девкаре дехьа. Девкаре до, и устагӀий дажо вахьа дуьгуш ма хилла цига? Ӏадохуш цига. Ӏада, Ӏан тӀехь до. Цига ваьхна дӀа, сайн вада шайхи, тхан шича Мухьаммад тхо. Шуьш цигахь ву? Цигара дӀадигна тхо. Шуьш цигара дигна? ТӀаккха хӀинца баккхийчара шаьш муха дохийна дийцал тӀа? Лера дигна, баккхий нах берриг лахьа цхьа хӀума дина, некъ ло буьгу маьждиг чу бохкина. ТӀаккха юха оцу юьртахь дӀа схьа тӀом туш, шолгӀа кхочу рассаде баьхкина, гӀазкхий баьхкина. Иштта шу дӀадуьйш ду аьлла. Оцу юкъа юьртахь харжам хьажош, цхьа бехкам воцург хьаваьккхина, кхин берг оцу чу уьш отдельно дӀабигна. Хьалла, Висади, оцу хенахь юьртахь мила хилла хӀокху юьртахь? Олура баккхийчара, дагадогӀу? ЦӀе йоккхуш хила ма цара? Обул хилла цара. Обулх. Обул хилла ма шу. Обулх церан фамилия хӀинца им Чакаев. А? Чакаев, Обул хилла ма шу, суна белгал ца хаьа. Сакаев или Цакаев? Чакаев. Чакаев, а, Чакаев, а. Дика ду. ТӀаккха хӀинца шу муха дохийна, хӀинца баккхийчара долуш, мичахь дохийна шу ду? Меттиг вула, я, хӀун тӀе дигна. А, я кхузахь дохийна шу. До Казахстане мичахь дӀакхаьчна шу? Казахстане, аслена дийцар хуур дац. Со Чутанце дӀа, со ненан цхьаьна а воцуш. Со Кизлярда вахьа ву сан, я танце, Кизлярда. Кизлярда. Кизлярда детдом веллера, детдом вера ведда, и хӀорма тӀехь. Поезд тӀе вайн цӀера дӀалуш нах хилла, цхьа бутт баьллачу хенахь. Цаьрца со Талдыкургане вахана. Талдыкурганехь, жа тӀехьа а дераш, 13 шо кхаьчна кӀант ма ву со. Юха цхьа шо даьллачу хенахь, гура тхан нанас тӀаьхьа йина, Чутанце хьавалийна со. Тхан нана Чутанце хилира. А шун ненан цӀе, а? Езанов. Езанов. А шен деваша волчу, дондо волчу кхаьчна хилира и. Дондо волчу, а? И хьалха бухахь вара и. Муьсиг хьалха 35-й год вийна. Цига кхаьчна хилира тхан нана. Цо со цхьа шо даьллачу хенахь тӀаьхьа йина хьавалийна цига. ТӀаккха шу тӀаьххьара дона, шадерш вовшах кхеттачул тӀаьхьа, шун юкъахь велла иштта дона стаг варий? Со хьакхаьчча, шен йишица, тхан со жима кӀант витина дӀайина, со хьакхаьчча кӀира даьлла, и ваша велира сан. И хӀун шо ду и да? 45-й год. 45-й год. ТӀаккха да? Чутанца дӀавелла. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхо цигара хьадаьхкина, Актюбинской области. Даьхкина. Даьхкина, оцу хьан ненан да волчу тхо цхьаьна метта колхозе нисделла тхо. Голубинка. Голубинка нисделла тхо. И цигахь долу дона, хьо хьан ма кхаччара, хьайн хууш дерг дона. Хьан ма кхаччара. Суна цхьа подробно дуй, цхьа хьайн дагадогӀуш дерг массо а ма дийцала ас. Со хьан ма кхаччара, со жа тӀехь вахана, 46-й годехь. ТӀаккха 47-й годехь прицеп чу вахана. 48-й годехь кхин нах бохуш дела, гӀазкхий армехь вара, трактор ду хьан со. 48-й годехь трактор тӀехь хилла со. Оцу трактор тӀехь волчу хенахь, ветеран Великой Отечественной войны удостоверение делла суна. Ветеран тыла олу суна. Тыла, да, да. Иштта трудового фронта. И удостоверение делла. Иштта цигахь до 57-го года болх бина ас тракторный бригадира, тракторист елла хьалха. Юха тӀаьхьа 56-й, 7-й года бригадир тракторный бригады хилла со. Иштта цигара хьавеана со. Мегар ду, цигахь дона, хьо дӀакхаьчча, Актюбинске дӀакхаьчча, хьан нийсархой хилла хир бу цигахь дона. ТӀаккха гергара цигахь дона, хӀо махка тӀера, Хотничара, Тевзанара, хьуна бевзаш нехан цӀе яхахь, баригаш муьлш бара иштта? Да, Актюбинске сан ненан вежарий бара. ЦӀе яхахь ненан вежарий? Диги, Обези. Бара. Обусхота, Салман. Ю, тӀаккха оцу Голубиновкехь муьлш бара? Голубиновкехь. Махьмуд, Нуну Махьмуд, Сейдан. Иза а хилла. Иза а хилла. Бершкалахь бари? Дадаев Билал. Билал, Бершкад, уьш бара. Бершкад, Дадаев Билал, Гина а цуьнан кӀант. Баха, тӀаккха. Иштта Бочуг Ӏаббас. Иштта нах бара цигахь, сан гергара Билал сан шичой бу. Бара, тӀаккха хьала, Тевзанарин бари цигахь? Хотничара бари? Голубиновка. Голубиновка бац, лакха Ивановка вара. Хьан де ваша. Вара. Вара хьан да, уьш. Селим. Это, уьш Ивановка хилла. Ивановка вара. ТӀаккха сан ненан да дона иза Голубиновка вара. Голубиновка. И дӀадаьхьачу хьан, цӀа дахкалц, вардан да нефть хьоьхуш вара, МТС-ера. И до, и ша цхьа бошка дуй? 200-литровый бошка ша ду. 200 литр бошка. И хала ма де до. ЧӀогӀа гӀор долуш хилла. ЧӀогӀа бохуш вара. А цуьнан и болуш болу йоӀарий дона, уьш муьлш барий, цаьрца гергарло лелош, иштта цуьнан дерг хӀумма а хаьий хьуна, церан дона, дахарх ду хӀумма а хаьий хьуна? Забар, Бану, Хьанана, уьш кхо йоӀ яра цуьнан. А, жимахе гелла церан. ТӀаккха цо юха и Ӏашат а ялийра цигахь. Ӏашат ялийра. Ӏашат ялийра. И Ӏашат я Басар. Цуьнан зуда йоккха стаг яра, цо Ӏашат ялийра. ХӀа, Ӏашат хьала, беса дона, и дона, цара хьакхетаза хилла дона. Маккара яханчу хенахь хьабалийна. Ӏашат ялелли дона, Несиба сан нана дона, маре яхана и дагадогӀу хьуна? Оцу Баршиговарган боху, Ӏаббазарг. Дистелла. Дистелла. Со хӀума сиха дисуш ву. ТӀаккха хьала. ТӀаккха хӀинца нагахь санна го, хӀинца оцу сан нана, нениш, нежари, тӀаккха девежари, царах дона, иштта дийца дона, хӀара ду аьлча, иштта тхьа дагахь лаьтташ дона, хӀума дуй хьуна, иза суна хаа лууш дара дона. Со дӀаяздеш хин суна иза яздеш, хӀинца дона, сан ненаца а, деца а хилла уьйр лаьттина болу нах буй, дӀо генара дуьйна хьа а дона, отдельно олу-кх вай, книжка яздеш ву со, кхетий? Цундела оцунна юкъахь дона, хьо а хир ву, кхин верш а хир ву, тӀаккха шу цхьаьна Ӏийна долуш шаьш, цаьрга хатта а хоттуш дона, иза а хаа лууш ву со. Иштта цхьа дагадогӀуш хӀума хуьлу-кх массанхьа, цхьа иштта, цхьа олу-кх оьрсийн маттахь эпизод. Иштта дона, ненаца агӀо елахь, деца агӀо, девешица, хьуна хӀун дагадогӀу дона, цаьрца хӀун гергарло лелош дара шу дона? Цхьа. ЛулгӀо вара гергарло лело, уьш трактор тӀехь, вара тӀе, Серенского тӀе уьш. 6 километр яра тхуна юккъехь. Вовшийн девза еш дара, Айма, цуьнан йиша Билалехь яра. Серенского тӀе йиша Айма, тхан шича Билалехь яра. Кхин муха хӀун ду ца аса. ХӀинца оцу хенахь дона, и оцу Баршигов Ӏаббазехь йолчу хенахь, цуьнан цӀар тӀехь йолчу хенахь тхан нана лаьцна дӀайигна. И лаьцна олуш хезий хьуна? И цхьа кала хьайна аьлла лаьцна дона. Хи ма дона, тхан нана хьайна, цхьа чу волур ю бохуш, кала хьайна бохуш. ХӀа. Пхи шо а тоьхна, чу веллина дӀайигна и дона. Оцунна дерг хӀума Кесиба йигира. Несиби йигна дона. Кесиба, Несиба. Да. Атаба Хьасанан, Кесиба, Атаба, церан йига а йигна дона. Церан цуьнан доьзал биса а биссина дона. Тхан тӀаккха ненан дас дона, Ӏелас дона, Ӏуналла деш дона, кхечара Ӏуналла деш, и уьш Ӏийна а дона. ТӀаккха цуьнан дерг хӀума а хаьий хьуна? Ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха мегар ду. ТӀаккха хӀинца шу тракторш тӀехь белхаш беш хилла. Тхан деваша, хӀинца хьан хенара хьол воккха хила герга ду. 1919 год яра ваша ду. Хьо ма толлуш год яра? А? 32-й. Хьо тӀаккха сан ден хенара хилла. Сан да 32-й год яра ву. ТӀаккха хӀинца цхьаьний шу белхаш беш хилла. Шу белхаш беш хилла, цхьа иштта, цхьа дагахь лаьтташ дона, иштта аша лелочу хенахь дона. Шу дахарехь хӀумма а дарий дона, цхьа а ма ца хаьа. О, МТС-ехь. Общий де цхьаьна Ӏара тхо. Ӏай, ремонт де. МТС. Иштта. МТС шу дона, Богословка хилла хӀара ю. Богословка яра МТС. Богословка. Со Богословка хилла воцу. Цигахь. Со дона и цхьаьна хилла. Цигахь дона, эца Ивановка хилла, Голубиновка хилла. Богословка МТС хилла ду. МТС. А шу цхьаьна Ӏаш долчу хенахь дона иштта. Яра, хӀинца сан да тӀетӀа дона, сигарка узуш варий, къаьркъа молуш варий, и просто интерес хир суна дона. Олурх дона, нагахь иштта кхетарш хуьлуш чулура. Ца веначул тӀаьхьа, молуш олурх тӀе, и суна ца хаьа. Цигахь хӀумма а ца хаьа делла? Цигахь ца хаьа делла. Ца. ТӀаккха юха хӀинца. Дауд кара вера, и Дауд мел тара вера. ХӀа, иза а хилла мел дона, и тхан деваша а хилла мел, хӀара-м дона, шен чохь Ӏаш волу дона, иштта нисделлийра дона. ТӀаккха Дауд бехк бацара, бехк берш цхьа кхинаш бара. ТӀаккха иштта и хӀума ду. ТӀаккха шу дона, цигахь аша хӀун белхаш бора, масала, кхечара, масала, дона, Ӏаш болчара? Латтанца болх беш дара шу, хӀун деш дара шу? Латта болх беш дара, шайн долахь огород шера йора. ТӀаккха божарий трактор тӀехь, сенкасигаш тӀехь, прицепсиг иштта. Яра, зударий латта хир дора, колхоз латта. Хир дора. Оцу хенахь Ӏедал чӀогӀа дара. Калахь хьо ца бахийтура. Тхан нана чу йолур бу, и калахь пристата. ХӀинца хьала оцу хенахь шуна юкъахь дона, иштта Ӏедалца дона, цхьа гӀуллакх доцуш, гӀуллакх догӀуш дона, иштта дона, цара дона, иштта оьрсийн мотт гӀоле хаьа аьлла, перевод йоьцуш дона, иштта гӀуллакхе хьожуш, шуна юкъахь билгалъяьккхина цхьа а варий? Лера, оцу районехь гӀарвала Нуной Махьмуд вара. Махьмуд вара. И хӀун болх беш вара дона? ХӀун даржехь вара и? Инспектор УПМ-Минзаг олура цунах. Вара. ТӀаккха цо хӀун дора цо, хӀунда? И хӀун, хӀуманна гӀо дора, наса Ӏедал хӀума лахкхина дахь, массо хӀуманна. Да, и продукташ хӀума иштта дӀасаоьхуш варий? И вацара цхьа кхин хилла, ХӀотнуьйчуьра ваха хилла продукташ хилла. Цхьа лохо волуш, цхьа вештина ваха. Ваха. И вара. И вара дона. ТӀаккха мегар ду тӀаккха. Юха дона хӀинца шу дона, БО муьлхачу хенахь яьлла, БО ма январь 57-го годехь яьлла. А шу цига цӀа дахкар дона, вовшахкхетар муьлхачу хенахь хилира? Тхо 57-го годехь май баттахь цӀа даьхкина. И тхайнаш бохучу хенахь, 57-го май баттахь уьш ма баьхкина. 19 мая шаьш уже 13 мая ду цара цӀахь ду-кх тхо. Иштта ду, цӀахь ду шаьш. Вагон лаьцна, вагон тӀехь. Ялта а даьхьаш, вежарш а далош. Мациг а ялош, иштта вагон лаьцна схьадаьхкина. Даьхкина. ХӀинца шу цӀа даьхкинчу хенахь, цигахь 11 шо хилчи, 11 шо цигахь да, ну, 26 шо, иштта 25 шо, 6 шо долуш хилла кхо тӀаккха цӀа воцучу хенахь. Жима стаг хилла. ТӀаккха хьуна хӀо махка тӀе цӀа веанчу хенахь, хӀо махка тӀехь дуьххьара кхолладелла хьал муха дара шу цӀа догӀучу хенахь? Цунна дерг хаьа. ХӀо махка даьхкича, со сайн чу ца вуьтуш, халла чу витира-кх, витира. Соьле чу. Иштта цхьаберш оьздангалла хуьлура, цхьаберш чу ца вуьтуш хьийза вара. ТӀаккха юха и законно вай цӀа догӀу хилча, лахьа белла уьш 58-го годехь дӀабахара, тӀаккха нах хьан тӀебаьхкира тӀаккха. Со сразу с первого дня 57-го года бригадир тракторной бригады хилла. Тевза нах ХӀотнуьйчу, Эльсинчохь, ЦӀеведана, Хьажиеврахь, бригадир хилла со. Кхузахь Тевзан Жабрил Мухьаммад Гилани вара махка тӀехь. Юха уьш дехьа бевлира, со оцу махка тӀе хьавеара. Жабрил Мухьаммад дона цӀа даьхкинчу хенахь, хӀокхузахь колхоз хилла. Колхоз яра, имени Гилязова олуш. Гилязова олуш. Яри? Яра. И цул тӀаьхьа тиллина ю и Орджоникидзе. Орджоникидзе. Гилязов йолчу хенахь председатель колхоза хӀара Элнакъ вайтина хилла кхузахь. Махмудов Элнакъ. Дуьххьара. Цул хьалха Бакаров Муса хилла. Иза хилла хир ву дона. Тевзанара хьан вайтина ву. Элнакъ вайтина. ТӀаккха цул хьалха Бакаров Муса хилла. Муса хилла. Хилла. Ю Элнакъ Тевзан дона председатель сельсовета дӀа а кхайкхина, тӀаккха иза кхузахь дона кхин хилла хир ву. Кхузахь ю Тайсум Алавди вара. Тайсум Алавди вара, цул тӀаьхьа дона. Вона. ТӀаккха шу цӀа даьхкинчул тӀаьхьа и суьйли дукха Ӏийрий кхузахь? Ца Ӏийра. Ца Ӏийра. Наггахь дӀаваха ца лаьаш, лаьхкина 58-го года дӀабахийтира уьш. ХӀинца хьала, шу цӀа даьхкинчул тӀаьхьа уггар хьалха кхузахь сельсоветехь юьртда мила вара? Суьйле вара. Суьйле вара. И дӀаваханчул тӀаьхьа шу чармойх мила хилла? То есть хӀокху махка тӀера мила хилла? Ша ГӀирма ца хилла, суна ца. ГӀирма суна дага во, юьртда, вешна волуш оцу Джунаидов ГӀирма, ГӀирма хилла герга ду. Хилла ма чу. ТӀаккха хьала. Председатель колхоза, тӀаккха Тайсум Алавди. Тайсум Алавди вара. Оцу хенахь. Оцу хенахь вара. ТӀаккха директор школы мила вара? Дага во? Директор школы Тайсума Абдулбакъи вара, ма тиша ву со. И Магомедхаджиев оцу ТӀалхьадгӀера дона, и цхьа карейка а ялийна вара-кх. Махьмуд-Хьаьжа. Махьмуд-Хьаьжа. И хилла олуш хилла суна. И хилла хир ву. Иза оцу хенахь дона, оцу тӀаьххьара и валле дона, воккха стаг ма вара и дона. Вара. ТӀаккха и хилла олуш хилла суна. ТӀаккха мегар ду тӀаккха, мегар ду. Суна дукха хӀума хаьа. Суна дукха хӀума. Хьо воккха ву, хьо бехк ца буьллу ас тхо. ТӀаккха хӀинца цхьа пхи минот ха ю. ТӀаккха хӀинца хьала, Висаби, хӀинца хьай дона, вари бари да иштта вагар ву хаьий хьуна? Хьала, хӀинца ваши, хьан кӀант ву, хьала, хьан кӀант вуй? Сори, сори, хьан кӀант вуй? Оцу кӀентан кӀант вуй? Хьала, оцу кӀентан кӀант, цхьана воккха волу дуьйцу цӀе яьккхина? КӀентан кӀант Хьабиб ву. Хьабиб, хьала. Оцу Хьабиб зе цӀе? Цуьнан да Муса ву. Муса. Муса да Висаби хьо ву. Хьан да Дауд ву. Дауд да Даша ву. Даша ву. Даша да ГӀовсум-Хьаьжа. ГӀовсум-Хьаьжа. ГӀовсум-Хьаьжа хилла. ТӀаккха кхин да? Кхин хьала ца хаьа суна. Хьала. Амма лакхара ву, амма, хьала, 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 сори, хьала. Хьала, кӀентан кӀант Хьабиб. Хьабиб ву. КӀант? Муса. Муса. Висади. Висади. Дауд. Даша. Даша. ГӀойсум. ГӀойсум Хьажа. ГӀойсум Хьажа. Ялх ву. Кхин хьала, даиман ах юс тайпа Аммай хилла тхан лакхара бу и. 13 ву. Не, не, оцу ГӀойсум да хила везаш ма ву? Ву, ву. Хьуна и дуьйцуш ца хилла? Дуьйцуш ца хилла, дистина. А шу дона фамилия муха лелаш ю? Даудова. Даудова лелаш. Сан хӀара